Ado urang tu rumah tu. Si Roy. Sia? Si Roy. Lai tu kana Diang. Ado mancari, eh? Tu kana Diang cari, eh. Ado apo? Oh, mambayia utang. Utang ni mambayia kredit Honda tu, ah. Kredit Honda nama? Tu mah, oke, weh, kredit Honda tu deh. Oto je paja ko, hengak bala paja ko, eh. Ado, weh, rumah di ma, weh, ni, imbau tu, ah. Kecek lah lunaih utang tu. Iyo, kini lagi, eh. Iyo, lagi kini. Mau kau minta? Kecek si Roy tu. Ni batanyo lah, imbauan tu, ado urang rumah tu, kau ingak baa ko. Imbauan je lah. Tu imbau nah. Ado, imbau tu, ado tangah ado. Lagi, mah, imbau nah sugang. Mah, eh. Lah, lah, imbau tadi. Lah, ado tangah ado dah. Kama lah, hai. Roy. Roy. Manga si Roy do? Ado do, ka mamasak mah, ka malam. Lah tadinga do, si Pakak tu tibo utang, manga si Pakak tu do? Oh iyo, minta utang, eh? Tapi lah lunaih utang jo, eh. Tingga ciek deh, mah. Wah, bakiak-kiak ni bos Pakak tu, tu, lah. Mah lai dumah pajago tadi, tarang ka mah imbau dia dah. Lai dumahnyo kamari lai. Lai dumahnyo mah, kamari lai. Utang iyo tu, ah. Ado kini lai do. Iyo kini lagi ya, Cedan. Ado tanggal emang tigo tanggal, eh. Pitih den tu ado pambayia, jua ado bayia. Iyo, apo nak buka lah lagi, tapi lah lagi tak ambil lah tu, ah. Apo nak buka lah lagi den, ado pitih den do. Ado lu gajian udah den lai, suruh nah. Janji den lo. Nah, ado kini ko dah ka? Indak. Kelek kan, tadi lah payah jauah kami ya. Kan ciek lai nyo, butang ciek lai nyo, anu nyo tu. Bilo janji ka? Tong lu. Kini bara tanggal ko, eh? Banyak den nak, den angkuik Honda tu lai. Dah lai. Panek den nangan tu ari siang, mangutang ka bautang sagalo, manjapuik, manjapuik. Ih, susah, susah den no, den urang susah. Jalan ini lai. Janji den tu, kini tanggal bara, eh? Kini tanggal 13. Ah, tanggal anu lah, tanggal 1. Lamo janji lai. Yo, den tanggal 1 tu ado gajian lai nyo. Baca tu, eh. Deh. Yo, yo, yo. Lah. Agiah den jamu, den nak auih, eh. Abih alah. Dak pitih ang dah. Oh, paja tu ha, tiok kamai den dak si bayia utang e doh. Di sia? Sia namo itu an, nan jando tu? Si Weh lah kan lah, sobok je nyo mah, lah mintak dah. Iyo lah, suruah den juo e. Lega sini mah, dah payah kamai. Kenapa bungkuih lo ambiak? Periaknyo. Ini bu den bungkuih rumah mudo bu. Iyo, dah masak ko den cari nyo e. Dua. Bilo janji si Roy tu? Iyo, jando sadan. Batanyo je lai, kan. Ado nak batanyo jando, jando lo pakak. Iyo, manih jambu sayo. Apo namo jambu ko? Tahan namo jambu yang tu, nah, caliak nah. Ado nak batanyo jando lo lah dibayia utang e. Iyo, bisuak kecek e. Banyak utang e diang lai. Ndak. Nado dah mai suo ndak, nyo nado tuka ko ndak dah. Yang ni je lah payah sangaik ngutek tukang pakak ko. Lah, bukan nyo mai tanyo ndak batuka ndak, banyak utang e diang lai ko. Iyo, kecek anu, awak ka mangkredit Honda tu bajanji je tu mah, ndak ka mambayia, ka malunasi. Akhirnyo bautang-utang awak lai. Iyo, nak sandiri sana. Tolong aja kawan kau tu, Snek. Mangalo den ka baja, nah, pandai den maaja urang tu. Utak empat den kati den baku utak itu mah. Kecek den ko ndak tarang ado doh, entah nan pakak, entah den nan nandi, ah. Tapi awak pakak tu mah. Samo jo kau. Jambu kau nak lamak dah masam e, kalega lo jambu e ko. Alah, jaleh urang nan pakak, urang lah kacang pakak. Pulang lai mau dalam diri kena ya. Jadi makan jo jambu den lai, panek den dengan. Pakai nak. Sia duduak nanti, ka tagak sinan surang je. Dicari sajo aku dek amak tu. Ca. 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 Paja ko ni pakak on ae. Oi. Ah. Hah? Manga? Hah? Manga siko ko? Mancari aia. Aia, cari aia. Aia apo aia? Hah? Manga ka siko? Awak batanyo manga ka siko. Oh, tadi tibo lai. Astagfirullahaladzim, samo se buyuang pakak. Manga siko ujan-ujan kayak ko, manga siko namo e? Oh, duduak-duduak mah. Samo sia siko? Tadi jo Onda kamari. Jo sia? Hah? Jo sia? Oh, duduak lah lo. Situ duduak ah, siko ujan. Ih, basah ah. Bawah tu duduak nah. Sana. Di sia mari tadi, Ca? Surang. Hah? Surang. Surang. Manunggu nak yang bebek lo nak. Indak, amak ndak ado pai. Surang ini. Iyo, nak jo amak ado, nak manunggu nak yang bebek lo. Oh, indak. Ih, akak pandai lo, Kak. Mak tahu nah, ndak ado pulang siko, duduak-duduak siko surang, ujan lo tu lai. Iyo lah, beb, ujan nak. Iyo, nah, payah bana ngecek rumah pakak, panjang lah. Kakak jo sia kamari? Ndak dicari dek amak tadi ko. Ndak, abang Wan tadi lah manunggu anu siko, tadi malam. Abang mah, Pi. Lai ndak dicari ni dek amak. Oh, ndak. Dicari dek amak, ari lah malam, siko je lai. Kakak siko samo sia? Samo kawan tu, ayah. Mano anak kak jo anak-anak? Lah, ambiak lem ka ateh lah, lem basah lah. Iyo, iyo lah, iyo lah, capek. Dua samo kawan. Ni. Ndak basah. Lem ni ndak basah doh. Basah ketek. Ado tesa, eh? Di ma tu? Di sia ni? Tah, pakai kawan e, di ma kawan e, Bang? Bingung ya, Beb. Di sia ni, Ca? Lagi nunggu urang. Sia, sia urang. Di sia kamari, Ca? Oh, lagi menunggu abang. Nunggu abang nanti. Lewat tadi. Iya, Bang. Iya, kalau abang. Oh, rumah e di nan tu, alun tibo, alun lai. Eh, napakak sangaik ini. Tunggulah pareso talingo ko, kok. Heran, urang ni pakak lanang hari ni. Pai ka ma? Hah? Di ma tunggu jam tu ko? Di ma mandi ya? Dari tadi hujan ni, ya. Mandi ya dalam ko, mandi ya. Iyo, dalam sana. Eh, iya, nanti kan. Lain-lain Allah, ya. Lah, tanyo dalam doh. Ka dalam iko ko mandi, ya. Iyo, dalam sungai, ya. Manga dalam ko, iyo lah, sekarang kami basuah mandi dalam tu. Indak, ini laki tu tanyo ni, di ma mandi, ya, di dalam ko, hujan gitu. Acak, acak, ni pakak, bala selesai. Buah je lah, pareso. Tu kita yang waktu pakang Honda tu. Lagi urusan dia sama pakang Honda. Ini pakang Honda tu, kacik je belaki. Honda, Honda, dia, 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 dan Kasian janji sabulan lai, sudah lamo lai tu. Dia tahu main-main tu, Cak. Ai. Hah? Ah, tu lai tadanga deh. Kadang tadanga ni, hati lain. Limo tadanga deh, sakali tadanga deh. Nah, tak Onda. Lagi Bonda. Di mana sana? Oh, di ateh, di parkir. Kan lain tadanga deh, lain tadanga apa tadi, mama. Kuduak dia, anu. Tapuak kuduak, eh. Selo tapuak kuduak, urang ka sadar, tapuak kuduak. Ado-ado je. Kalau bang pakak tapuak kuduak, eh, manga. Sayang, eh. Lupo den kajadian tu, eh, jaleh talingo, eh, lalu kuduak buang tu. Iyo, ka salah bana pakai tukang Honda tu. Lo kenal jo mak, mak kecil nak ka mak. Anak badia, ba, tu, anak Inca badia, pakak. Bialah pakak tu, gitu, marah dia. Nah, tukang pakak Honda tu kiro pakak sangaik. Kalau jo ini jodoh lah, gitu, ya. Pakak samo pakak, gitu. Tu lah samo malu, ya, kaduo. Wancang. Apo, Ca? Hah? Samo saguyuang pakak, tukang pakak Honda tu? Ndak. Hah? Ndak. Tu kaboh ka dia, Ca? Ndak, Ca. Panek. Iyolah, kalau. Tak ka pulang ari ujan, apa tu? Iyo, kadang sangai, iyo, nak. Lain urang lain, ye. Udang se, ye, sekakompak je lah, mulai tibo. Ikan ni ado kadang, ikan biak kadang. Alah, Mah, abang lah tibo. Pengen makan, Ca. Mai. Eh, mai. Iyolah, ibu lu, dia nak makan tu, ni. Jangan lupa like, comment, and subscribe, dan share. Dadah. Dadah.